от лампалар Мичилиһэ үөрэлэр Балыктаах ыччатын Улгуйар курдуктар Тула бүтэргитин Тоҕо баҕас кэрэтин Балыктаах, балыктаах, балыктаах Быйыл биһи нэһилиэкпитигэр кэрэ бэлиэ түгэн бэлиэтэнэр. Ол курдук биһи бөһүөлэкпит визитнэй карточката буолбут, биэһин сыл устата ылланан кэлбит балыктаах киһи тарыыбыт юбилейнай датата. Дьэ ол кэрэ бэлиэ түгэҥҥэ бэлэмнэнэн билигин үлэ-хамнас күстүөр буйар. Ол курдук биһиги оттон билиҥҥи кэм ирдэбилигэр хөп түбэһиннэрэммит дистанционнай ырыа конкурса биллэрэн олоробут. Республика араас муннуктарыттан үрдээн интириэһиргээн олороллор, үлэлэр кэлэллэрин кэтэһэ олоробут. Так, конкурспут ирдэбилэ биир ырыа хайаан даҕаны балыктаах киэһэтэ, иккис ырыабыт буоллаҕына Галина Никитична репертуарыттан көҥүл темаҕа ырыа. Ону сэргэттэн биһиги дьоммутугар сэргэбитигэр бу ыытыллыахтаах биэчэрбитигэр сценарийбытыгар туһанаары Уонна дьоммут интэриэһин оччотооҕу кэми ахтан-санаан аастыннар диэн сыаллааммыт аһаҕас чымыдаан күннэрэ диэммит биллэрэн олоробут. Ол чымыдааҥҥа кинилэр ол кэминээҕи хаартыскалары, хоһооннору, чэ туох материал баалларын аҕалан угуохтаахтар. Бу айымньылаах айан аартыгынан диэн чымыдаан күннэрин биһирээтилэр олохтоохторбут. В основном хоһоон суруйдулар. Манна аҕалан уган иһэллэр. Холобур, бу хаартыскалар хоһооннор сыталлар. Уонна бу тэтэрээккэ хайаан да бэлиэтииллэр. Ону дьэ биһиги туттан ксерокопиялаан иһин сканердаан бараммыт төттөрү биэриэхтээхпит. Ахсынньы түөрт күнүгэр буолар биэчэрбитигэр сценарийыгар туттуохпут диэн. Саамай улахан сүрүн сыала. Уонна онно бу материалларынан быыстапка туруоруохпут диэн. Уонна то билигин биһиги бараммыт дьоннорбутун сэргэбитин көрсүөхпүт. Ол курдук бастаан тиийиэхпит нэһилиэкпит баһылыгар Александр Валерьевичка. Ол кэнниттэн тиийэммит ырыабыт авторыгар, ырыабыт автора Павел Васильевич Габышев билигин манна Балыктаахха олорор. Ону киниэхэ тиийэммит ырыа хайдах айыллыбытын туһунан ыкса билсиэхпит уонна салгыы сылдьыахпыт, билсиэхпит оччотооҕу кэм ыччатыгар билигин Перейскэй үлэ ветераныгар Прибылых Марина Семеновнаҕа. Мэҥэ нэһилиэгин Балыктаах бөһүөлэгин биир бу хоһоонунан ырыанан аатырдыбыт балыктаах киһитэ ырыа буолар. Ититтэн номнуо биэһин сылааһа уста айыллыбыта уонна бу киэн араҥа иһиллибитэ. Биһи сылын аайы ыытыллар эстафета культуры и спорта тэрээһиммитигэр ылланан күн бүгүнүгэр дылы ылланан кэллэ диэххэ наада. Оннуттан бу икки тыһыынча сыллар диэкитэ кыратык умнулла быһыытыйбыта. Онуттан саҥалыы тыыннаан бу Нарияна Ко Антон Ивановтуун бу Галина Никитична бары сүбэлэһэннэр эмиэ үчүгэй баатык оҥорон таһааран иккис тыын биэрэннэр күн бүгүнүгэр дылы бу радиоҕа телевизорга иһиллэ турар. Барыттан истээччилэр үөрэ-көтө истэллэр. Балыктаахтан сылдьабыт диэтибит даҕаныттан дьон барыта балыктаах киһи да диэн буолар. Оттон массыынанан да айаннаан иһэн сотору-сотору киһи радиоҕа иһиттэҕинэ үөрэр, бэйэтин бөһүөлэгин туһунан, ыччаттарын туһунан ырыалары истэн. Үчүгэй булаай. Бу бөһүөлэкпит визитнэй карточката буолар. Хас биирдии бу оҕор дэхтэриттэн ыллаан оскуолаттан хагалаан, детсадтан хагалаан улаат ыллаан кэлэллэр. Онтон билигин хас биирдии киһини этэргэ ыллаа диэтэххинэ толору ыллаан биэрэр. Бу ырыабыт автора Павел Васильевич Габышев Тэ бэйэтэ урук-уруккаттан маннык атын харизмалаах нуччалыы эттэххэ уонуттан механизаторскай өйдөөх-санаалаах буолан туохха барытыгар бу нэһилиэк общественнай олоҕор кыттан кэллэ. Билигин Александра Николаевна Габышевалыын кэргэнинээн эмиэ Александра Николаевна худуоһунньук хас бу эстафетабыт буолар буолла даҕаныттан быыстапкабытыгар туохпутугар барытыгар көхтөөхтүк кытталлар. Оскуолабытыгар биир эдэр музыкант кыыс кэлбит үһү диэн сурах иһиллибитэ. Онтон көрөөрө да били интэриэһиргээһин бөҕө буоллаҕай. Бэйэтин тыл ааттата наһаа түргэнник түмпүтэ. Дьэ курдук кэргэнниһэн игиннээн кэнсиэр бэлэмнэнии оччотооҕу көх буоллаҕа дии. Хас киһи аайы кулуупка хааран. Ону маны ырыаһыт ырыанан дарыттынар, үҥкүүһүт үҥкүүнэн дарыттынар этибит. Толох түүн үөһүгэр дылы хоро хойутаатахха бииргэ иккиэ бүтэр этибит. Хороннук көхтөөх этибит. Ара биирдэ хахына Байааныгар олорор, ону кини тула хаста уол баара, онно ол мин үөлээн даҕа барыбылар Гаврил Васильевич диэн уол бе конференция уол балаанна тугара ыллылла да ыллылла. Дьэ мин аахайбаппын бастаа. Эс онтон биирдэ кэлэр тахта оо атында сатаммат игин да сиһэллэр. Дьокото болумахтында хайдара мин күлү хидабын да туохха коллективный күлү кыттар Ол сыттахпына дьон куруппа быһыаттан мин субу таадан ыллылар. Манна байары илдьаннар оттолоро тураран баран дьэ туох буолла. Өрүкүнүһү буолла. Ганя туран эттэ. Мен киһи оскуолаҕа айдан хоһоот күрүөр быһыылааҕа куруһуок куруһуокка сылдьар этэ. Дьэ киһиэхэ атыйахха наада. Дьэ бу тоһойдум тугу тугу диэн онтон Балаттаах туһунан ырыа наада буолла. Бөһүөлэктэн бары ырыаланнылар. Дьэ, биһиэхэ туох даҕас баара буолуо диир. Эс, ону кыайабын дуо диэтим. Кыайбатым буолуо диэбин атыыр аккаас буола турдум. Тэ, ону үөс батааски биэрбэтилэр да суруй да, холонон да холонон көрдүтү. Ота кэмнэ кэннэҕэс да холонор буолаппынаттан Хата боруобалаах көрөрүм дуу диэт. Уонакка аҕала бүттүбүт. Орохто хааллар быһылаах. Мин дьиэбэр кэлэммин сээйдээбитэ буолан баран дьэ хоспох кэлэн да кинигэ боҕону мустум. Балтым оччолор библиотекарь буолар кинигэ боҕону мунньар этэ. Ол хоһоонноох кинигэ да мустум. Но кинигэлэр бысталар мин да күн үс чааска наа кинигэ ааҕан таҕыстым. Тала сылдьан, күөх хоһуйуу туһунан, бөһүөлэктэ туһунан буоллун, ыччаттар үөрэ-көтө сылдьан туохтарынан дуу баар бу маннык хатынаара дьэммин дьэ аахта. Хаһан даҕаны ону хоһоону уһуннук аахпатаҕым ээ. Дьэ сылдьаммын дьэ ыксал буолла, хаттах буоллаҕа дьэ. Ары Дьокуускай куорат туһунан ырыа баар эбит. Уотта Дьокуускай диэн дэтэн. Нону саныы биэрдим. Номнуон төбү көрдөөн буламмын да аахтым. Олор анаатым дьэ. Хайам оҥоттон Дьокуускай тыһыынчанан уоттаах буоллаҕына биһиэнэ аата сүүс буоллун дуу хаттах дуу диэн буолар. Ээ баһаарaan дону. Хаттар испат даадданабын. Хаттара ис хоһоонун туохтааннар төлөс буолаара иһин дьэ курдук санаталаан бараммын этэ синэ биир биир тыл тыл маарнаспыта дьэ туох буола дьэн бараммын күһүнэ уол лаампалар диэн тэтэрээппэ суруйа күүстүм Доттон доҕоор ким эрэ кэлэн миэхэ дьуктуурдууру курдук буолла да биир тылынан суруйа Ону буоллаҕына эс бу барбаа эсити барбаа дьиэ сото-сото арыйбытым буола олох кыайыы уһаабыт буолла. Бэйэм да саҕаатыбыт. Укута хуруллаах хаалла. Оттон да ну хат-хат аахтым. Да биирдэ тылы көннөрбөтүм. Арай биир күппүлүөх баар этэ өрдүк. Дьэ ону бардын диэн буол. Дьэ оһуохай туһунан диэн ол баар этэ. Ону да да күнү түөрт биэс саҕана бүттүм быһыылаах. Дьэ уонна туран кырата туйбута буолан баһаста туран дьэ үлэбэр бардым. Дьэ киэһэ дьэ Репетициябыта дьэ мустуу буолла. Хайа муста. Бу кумааҕым маны дии тэтэрээти иһи бурдуктах тутан бараммын Галинаҕа туттара Дьэ курдук хааллылар мин буолар сыанаҕа тахсаммын. Дьэ ол оҕолорбун кытта дьэ туохтаан күлэһэн да тиритии хоротуу буоллум. Онтон сыннаныы буолла. Мин буолла эмиэ ол хоһу ортотунан бу тааһам бараммын туох туоххар сылдьаммар төннө кэллим. Тоҕута сөрүкээн иҥиннээн. Көрбүтүм да доҕор, хос иһэр аргыара холоро, вайта холоро, лаадаллаабыла дьэ, үрахтар күрүллэр бутtu хайыытан. Оттон көҕүрэн булахтар биһиллээбитим, балыктаах да балыктаах дэһэллэр. Дэ, тохтоомоо соһойдум, тугун түргэн эддим, туох түргэн туох буоллахтара дии. Сөхтүм аҕай Уонна хаттара. Бастаах докудугун иһин испэр үөрэ санаатым да. Хата табыллыбыт да хайыдан дуу диэн. Мына ааһа хаалым. Докурдук суруллан хаалым. 1969 сыллааха баспытаатал идэтин ыламмын детсадка ананан үлэлии кэлбитим. Ол кэлбитим нөҥүө сылыгар Галина Никитична манна оскуолаҕа музыка учууталынан ананан үлэлии кэлбитэ. Кини оскуолаҕа эмиэ үлэлээбитэ, детсадка биһиэхэ музыкальнай руководителинэн эмиэ үлэлээбитэ. Инньэ биһи Галялыын элбэхтэ алтыстахпыт дии. Вот уонна ити ырыа дьэ балыктаах киэһэтэ ырыа айыллыбыта буоллаана туох оччолорго кулууп сэбиэдиссэйинэн Кычкина Лукерия Дмитриевна үлэлиир этэ. Ол кини буоллаана биир киэһэ кэлэн эттэ. Оҕолор, дьэ быйыл эстапетаҕа норуоттан тахсыбыт айымньы эбэтэр дьэ ол хоһооҥҥо суруллубут ырыа ылланан дьэ сыаналаныахтаах диэн дьэ кэпсээтэ. Хоһоон суруйуохха наада этэ. Ыччаттар иҥин тустарынан иҥин диэн итирдик кини маннык намек оҥорон биэрдэ Лукерия Дмитриевна. Онно дьэ ол ити Байбал Дьэ, Габышев хоһоон суруйан аҕалар сарсыҥҥы күнүгэр. Ол аҕалбытыгар буоллаана, дьэ, кыбыстанньан, ону дьэ маннык туох баайтык туттан дьэ тэтэрээт илииһигэр суруйбут хоһоонун уунна. Галя аахта аахта ол кэнниттэн кыратык хайда эрэ будук тыаһатан ылла иннээтэ. Ити ырыа дьэ онтон саҕаланан дьэ ылланан киирэн барда дии. Онтон Галина Никитична ити 71 сыллаахха буолуо мантан барбыта, ол баран баран дьэ Майаҕа ити Зоя Романовалыын наһаа үчүгэйдик олох араадьыйаҕа ити ырыаны ыллаабыттара балыктаах киэһээтин. Онно конечно музыка наһаа үчүгэй этэ. Мин ону олох истибитим араадьыйаттан уонна «Ой, биһырыабытын ыллаан эрэллэр» дии диэммит дьоло хайда эрэ үөрбүтүм аҕай. Хаһан даҕаны хайа да дэриэбинэ суох этэ итинник уот. Бу уулусса устун бүтүнүүтэ уот киэһэ олох маннык бүтүнүүтэ сандаарар. Баллараа бөһүөлэк олох наһаа үчүгэйдик көстөр этэ. Ол иһин сүүһүнэн уот лаампалаах диэн ити ырыа айыллан таххыбыта. Сүүһүнэн от лампалар Мичилине үөрэлэр Балыктаах ыччатын Улгуйар курдуктар Тула бүтэргитин Тоҕо баҕас кэрэтин Балыктаах, балыктаах, балыктаах киһитэ Ахтылҕаннаах дойдум дьоно үтүө күнүнэн! Сыл-хонук дииллэрэ кырдьык эбит. Биэһин сыл аннараа өттүгэр биир дойдулааҕым Павел Габышевтыын биир киэһэ култуура эстэпиэтэтигэр бэлэмнэнэ сылдьан айан кээспит «Балыктаах киэһэтэ» диэн ырыабыт номнуо биэһин сыла буолбут. Мин оччолорго ырыа айбыт киһи үйэлээх ырыалар бааллар эбит диэн букатын санаабатах эбиппин. 1972 сыллаахха эһиилгитигэр өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн оройуоннар икки ардыларыгар уус-уран самодеятельноска күрэх биллэрбиттэрэ. Мэҥэлэр эстафетабыт дипломаннарын, лауреаттарын, хамнастарын хааччыйан туран үлэлэриттэн босхолоон, Майаҕа киирэн, түмсэн, бэлэмнэнэн барбыппыт. Мин дьүөгэбинээн Зоя Романовалыын Василий Зырянов «Биһик ырыата» диэн ырыатын дуэт бэлэмнии сылдьар этибит. Куоракка киирэрбит саҕана тутар хамыыһыйабыт иннигэр ырыаларбытын ыллаабыппытын кэннэ Алексей Леонтьевич Попов туран «Дует үчүгэй, дьол гынан баран Галя эн ырыа айааччы быһыытынан кыттарым буоллар, Зояҕынаан иккиэн икки байааннаах, икки куолаһынан ыллыыргыт буоллар солун нүөмэр буолуо этэ» диэн соһуппута. Ону тутар хамыыһыйа чилиэнэ. Валерий Ноев иилэ хабан ылан, икки байааҥҥа доҕуһуол суруйан аҕалыах буолан өйөөн, аны ырыабыт уларыйан хаалбыта. Эппиттэрин курдук, саха телевидениетигэр киирэн, балыктаах киэһэтин ыллаан дипломант буолбуппут, өссө араадьыйаҕа устубуттара. Дьэ онтон ылата Балыктаах кулуубун иннигэр турар остоолбо үрдүгэр баар репродуктортан «Балыктаах киэһэтэ» ырыабыт субу-субу дьиэрэйэр буолбута. Сүүнэн лампалар мичийэ үөрэллэр Балыктаах ыччатын Угуйар курдуктар Тулабыт эргиччи Тоҕо баҕас кэрэтин Балыктаах, балыктаах Балыктаах киһэтэ Көрдөх нардаах ыччаттан Хаамыстыылар кэккэлэн Бары дьону көҕүлэн Ыллылар тоялар Тулабыт эргиччи Тоҕо кирдин Балыктаах, балыктаах Балыктаах киһэтэн Балыктаах киһитэ ырыаны мин 2005 сыллаахха толорбутум. Мин аан бастаан Антон студияҕа кэлбиппэр, миэхэ Антон бэйэтэ сүбэлээбитэ, урукку ырыаны саҥалыы тыыннаан оҥорон таһаарыахха диэн. Уонна оттон Галина Никитична Шахурдина «Балыктаах киһитэ» диэн ырыата баар диэн эппитэ. Онтон онно үөрэтэн баран устубуппут. Радио тахсыбытыгар оттон дьон биһирэбилин тутатына ылбыта, дьон сөбүлүү истибитэ. Хас гастрол аайы эмиэ дьоннор ойон туран үҥкүүлүүллэр этэ, наһаа сөбүлээбиттэрэ. Оттон уонна ол 2005 сылтан бу күн бүгүнүгэр диэри дьон биһирэбилин ылан үчүгэй баайдык дьон истэн үҥкүүлүү сылдьарыттан мин эмиэ наһаа үөрэбин буолаа дии уонна хаамай үөрүүлээх Галина Никитичнаҕа буолуо дии саныыбын. Кини эмиэ куруук миэхэ дьоннор били видео устан үҥкүүлээбит балыктаах киһи арыатыгар үҥкүүлээбит видеоларын иин миэхэ наар ыытар. Онон тэҥҥэ үөрэбит. Иллэҥ кэми атаарар Маннык үтүө киэһэлэр Балыктахха биһиэхэ Мэлдьитин буолаллар Тулабыт эргиччи Тоҕо баҕас кэрэтэ Балыктаах, балыктаах Балыктаах киэһэтэ Тула бүтэргиччи тоҕо баҕас кэрэтэ Балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ Тула бүтэргиччи тоҕо баҕас кэрэтэ Балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ Балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ 2005 сыллаахха биһи айар бөлөхпүтүгэр Галина Шахурдина баар этэ, Саарын баар этэ, онуттан эдэр ырыаһыттар олорбустарыгар хаҥыллыы киирбит биһи землячкабыт Нарьяна Ко диэн ырыаһыт киирбитэ. Киниэхэ оттон хаҥа киирбит киһиэхэ биллэн туран ырыата аҕыйах буолан эбии ырыа оҥоруохха наада диэн баар этэ. Оттон бу Галина Шахурдина балыктаах киһитин бу аныгылыы лаатка аккордеон, саксофон, онтон танцевальнай канал оҥордоххо хайдах буолуой диэн токкуйтан бу фонограмманы оҥорон таһаарбытым. Онуттан Нарьяна Куоҕа записьтаан баран туох баар радиоларга, дискэлэргэ, кассеталарга уган баран ыытан испиппит. Оттон аҕыйах кэм иһигэр бу ырыа сүрдээх биллэр буолбута. Нарыйааны Куону элбэхтэ бырааһынньыктарга ыҥырар буолбуттара. Гастролга биис ыллаан бөҕөтө. Үксэнэн былаһа ылыан ылбыта. Бырыаттан биллэрин курдук эрдэ эмиэ ылламмыта. Хаһаайка бэйэтэ ыллаабыта Никитична. Ол кэнниттэн Туймаадалар ыллаабыттара, бэйэлэрин кэмнэригэр эмиэ Тбилиси диэн муоратыгар, онтон биһиги кэммит тиийэн кэлбитигэр биһиги танцевальнай аныгылыы оҥороммут үһүс күн киллэрэммит бу билиҥҥээҥи дылы ыллана сылдьар. Элбэх флешмобтар оҥороллор, элбэх үҥкүү бөҕө турбута. Фонограммата эмиэ дэлби ыһыллан хас биирдии ыалга баар буолуо киһи орто ыллыыр фонограммаламмыта онон Бары бүөн сыл иһигэр сүрдээҕин уостан түспэккэ ылланан кэллэ. Түгэнин туһунан ырыа айааччыларын бүөн сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан биһи эмиэ айар бөлөхпүт уонна мин бу ырыаҕа махтанабын. Бу ырыаттан биһиэхэ элбэҕи аҕалбыта, элбэх кыайыылары, элбэх заказтар киирэр буолбуттара. Онуттан кэлин даҕаны бу ырыа фонограмматын эмиэ ылаллар. Онон бу ырыаҕа мин махтанабын. Кэрэ хамсаныылаах, ураты көстүүлээх, тэтимнээх, эрчимнээх үҥкүүгэ уйдарыаҕын. Сыанаҕа көрсүҥ, билигин үлэлии-хамныы сылдьар ансаамбыл хореографтарын, кинилэр толорууларыгар балыктаах. Сүүнэн лампалар мичилиһэ үөрэллэр, балыктаҕы ыччатын угуйар курдуктар, тулабыт эргиччи тоҕо балыс кэрэтэ, балыктаах балыктаах, балыктаах кэрэтэ. Көрдөхлөр да ыччаттар, Хабыстыылар кэккэлэн, Бары дьону көҕүлээн, Ыллар тояллар, Тулабыт эргиччи, Тоҕо балыс кэрэтэ, Балыктаах, балыктаах, балыктаах кэрэтэ. Галина Никитична Шахурдина диэн бу биһиги биир саамай сүдү талааннаах киһибит буоллаҕа дии. Кинини кытары алтыһан ылар диэн олоххо биир хаамай чаҕылхай түгэн. Аҥардас балыктаах киэһэтэ диэн ырыатын иһиттэхпинэ ис-испиттэн үөрүөх, үҥкүүлүөх, олоруох санаам наһаа кэлэр этэ. Тоҕо диэтэр манна эдэр саас, олоххо таптал, инникигэ тардыһыы, аттыгар бу доҕотторун бааллара, онтон үөрэҕин, дьоллоноҕун. Кыталыкка үлэлии сылдьан бииргэ үлэлиир оҕолорбор балыктаах киэһэтин Нарыйаана Куота олоруутугар истибитим. Уонна оҕолорбор эттэҕим дии, уай, наһаа да үчүгэй ырыа олох үҥкүүлүөх, киһи үҥкүүлүөх эрэ курдук, манна үҥкүүтэ туруоруохха диэн этии киллэрбитим. Онтон оҕолорбун кытары дьэ кыра залга мустаммыт, иһиттибит. Уонна истээт даҕаны олох аҕыйах бириэмэнэн үҥкүүбүт турбута. Айта, Алена, Люда, Милентий, Егор, Тургун, эн, мин. Уонна Лена Чабыкина. Ылбыппыт даҕаны олох сразу паарынан тураахтаҕына тутатына тутатына айан киирэн барбыт. Атын идея баар этэ, ол гынан баран ону фраза олор маннык хоп подходи даҕаны уонна күн бүгүҥҥэ бүгүн дьалар Ханна бастаан таһаарбыт? Оттон Майаҕа хобулуохха. Майаҕа хобулуохха таһаарбыппыт. Уонна хаамай өйдүүрүмүнэн Алдаҥҥа туох дружба серпа и молота диэн дружба серпа и молота ол онно күлээбит театрдарыгар онно оччотооҕу президеммит Вячеслав Анатольевич Штыров баар этэ туран баран таһыммытын наһаа өйдүүбүт. Олох эмоциялаах киһи нуучча киһитэ буолла. Ну, үөрэн олох браво диис бөҕөтө буолбуттара. Оннуттан киһи эдэр сааһын дьиҥнээх бу эдэр сааскын көрдөрөр үһү. Киһи хаһан баҕарар отаайааччы киһи ырыа айарыгар бу ырыа ылланан үйэлээх буолуо диэн тымтыктанан да көрбөт буоллаҕа эбээт. Ол гынан баран сорох ырыа дьэ итинник дьылҕалаах буолан дьоҥҥо сөбүлэтэр, үйэлэрин уордуур. Онон оттон бу Галина Никитична уруйбут балыктаах киэһэтэ тута музыканнар, сөбүлээннэр, биһиги музыкальнай чүүсчээ үөрэнэ диэн эмиэ байааҥҥа оонньоон, араас доҕуһуоллары оҥортоон киирэн барбыппыт. Биһиги көлүөнэ уонна биһигиттэн аҕа саастаах көлүөнэ бары билэбит, оттон урут уоппут 11 чааска ылан кэбиһэллэр этэ, ол кэнниттэн киэһэ үҥкүү буолла даҕаны дьэ байаанынан үҥкүүлээһин, араас фокстрот, танго, вальс уонна тэтимнээх үҥкүүлэри үҥкүүлээһин бөҕөтө буоларбыт. Оннуттан бу элбэх баянист бу ырыаны оонньообут буолуохтаах уонна дьэ чүбэчи уотугар үрдээх үчүгэйдик дьэ дэгилдьитэн тэтимнээх үҥкүүнү бу балыктаах киһитинэн үҥкүүлээтэхпит ыллаатахпыт аҕай дии. Уонна бу ырыа өссө үчүгэйэ диэн бүтүн Союз үрдүнэн биһирэммит уонна ылламмыт ырыа буолар. Ол курдук 1992 сыллаахха Останкиноҕа Галина Никитична бу ырыаны ыллаабыта. Ону таһынан бу республиканскай радиоҕа эмиэ ылланан республика истээччилэрин куттарын тутан бу аан бастаан Галина Шахурдина мелодистка ырыа айааччы буоларын аан бастаан туоһулаабыт уонна бигэргэппит ырыа буолар. Ырыа барахсан үөскүүр ылланаары, бу ырыа саха ырыатын антологиятыгар көмүс букваннан суруллан киирбит ырыа буолар. Уонна ырыа сүрдээх улахан суолталаах, дьайар күүстээх. Холобура, балыктаахтары, балыктаахха олорор дьону-сэргэни бу ырыа нөҥүө дьон-сэргэ эмиэ ырыа нөҥүө биллэҕэ дии. Маннык дэриэбинэ баар, маннык дьон-сэргэ баар диэн. Биһиги балыктааҕы наһаа күндүтүк, хайдах эрэ олох ураты тыыннаах, ураты кэрэ киэһэлэрдээх нэһилиэк диэн биһиги өйбүтүгэр оннук саныыбыт. Онон ырыа сомоҕолуур күүһэ итиннэ сытар. Онон дьэ күндү бар дьоммутун ырыа биоһун сааһынан барыгытын ис сүрэхпититтэн биһиги дьиэ кэргэн аатыттан эҕэрдэлиибит. Барыта этэҥҥэ буолуохтун, Галина Никитична өссө даҕаны айа-тута сырыт, үөр-көт, барыта этэҥҥэ буолан иһиэ диэн биһиги ис сүрэхпититтэн оннук эрэнэбит. Эһиэхэ уонна Галина Никитичнаҕа барыгытыгар дьолу-соргуну, ырыалыын бииргэ буолуҥ, дьоллоох буолуҥ күндү бар.